Hello, ka viewers ho, nabonchauvin nikho pha. Tuni hi Pastor Pa Golin te ina kachen, ama kin chaina program um ding ahin, a in athahsah ho jong ana ve u hitin, mipi ho ina vet nom diu katahsan jeh a, hiche video hi kahin sem ahin, hiche hi a in neitu nu, chulai a um kha ama gari na. Chulai a alim kikhu hi ahile naovin, achapa in apa akou kou ji jeh a chu ama hi akhu u na, asel u ahin, lungset um lheh jenge. Chulai hi leitol ahin, chulanga khu chahom loi, buhun loi um uva ahin. Tua Pastor Pa Golin, aloinu, achen lhonna dinga in athahsah u chu kahin vetsah ding uvin, in ho kahin kap ding ahi o. Amasapen a hin kaldoh le veranda ahin, hiche hi. Chulai kitchen cabinet ho jong kiput in. Tua hi iti hei kona le lai lampi hi street na um intin. Chulanga hoi chi pepe le a in nung lang u na, lai hi room khat um intin. A left langa jong hi room khat um. Tengle, chulanga hoi ga chule in nung lang ahin, a in nung lang uva hi hall jong aum in na. Hiche ahin. A in hon hi alen lheh jenge. Lungset um behseh jeng hon e, nikhat nini beh chai jongle chengkhom hon hen lang. Ajeh acha toh, nekhom donkhom leu, athoh dan jong nom ding hija tua. Chengman lou a, ajeh acha dalha hi gel le pohnat le lainat aum lheh jengin. Athoh hah lheh jenge. Kalung ase behseh jeng uve. Tuni Pastor Pa Golin ama kin chaina insung miten kin anei nau hiche hi highway pang ahin, a in hung lut lut le chulai hi na leitol ahin, mipi touna ding ho jong akigong chai tan, touna ho jong hi sangin atamin ahinla. Hisanga hi mi hung tam nalai ding ahin, touna ho jong arrangement ho abona kibol chai tan na. Tuni hi ama kin insung mite toh ama iti sei ding ham, atahsa leiset a um tahih jong, akin chaina nikho mong mong ahitah jeh in, lungset le thomkhang jong um lheh jengin. Ipi jong kisei a, ipi a kichai ding hitam. Athoh hah val e, eitin bon hi bang ithoh jou lou a, ithoh le la ahile, ajeh acha hin iti athoh ding tam kaga gel le. Pou jong nat le, lainat um kasa lheh jenge. Ipi hile Pathen in nakhankho hon ding hin gel me nante u Ben. Hiche hi Pastor pa akalna ama adam lai a, chulai a hi ana vah le ji Pathen thusei hoa ache teng jongle akal toh hin kikhen lou ahin, tua ama gari jong hitia hi garage a mu um jing ahitan. Lungset um behseh jeng uve. Tuni ama program a banner chu hi Amol Limsa Pastor Pa Golin Sitlhou kin chaina le adalha insung mite. Hiche hi ahin, mipi ho tuni kin ama kin chaina tai. Tichu video kahin la ahi e, lungset um e, gari khu ve uvin. thei a eikoi jeh uva hatchungnung Pathen ahi jeh in, Pathen chu thangvahna ipe masapen uvin ahi. Anina in, tunin i tah u le i ngai tah u, i sopi pau, Pastor Pa Goulen in eidalhah nau chunga insung mite in tunia ama chungchanga phat khat na dinga vang le ham achan theina diu le hitabanga chu kin le dong kimanchah nauva chaina khat asemna hung kikhom a, lhagao lam thudol a, pu lamkai hen lang, chuteng le tahsa lam thudol a, haosa upa, chuteng le alam alam a mopohna nei hen lang, chuteng le king le kang a hung kikhom sopi u le nao ho jouse, keiman jong Pakai lhacha khat hina in nabonchauvin kangailutna le kajana salam kahin bol in ahi. Tah, Pakai lhachapu Pastor Pa Goulen in eidalhah nau chunga insung mite in tuni nikho a mi tampi eikou khom uva, adalhah insung mite jouse hi vang le ham achan theina ding le lungmon lhamonna tahbeh Pathen a kona achan theina diuva gan thisan soh a maicham asem u hile, chuteng le pute a kon, insung mite a kon dangka maicham akoi u hi, keima Pakai lhacha Pastor Kamneo Sithouvin, apa, acha, chule Lhagao Theng Pathen minin lhandohna kanei tan ahi. Pathen loupina chang hen lang, keiman oging in insung mite a dinga taona hin. Mi hijat pi hi. Nihung khompi u hi kagel le loupi kasah in. Ajeh chu, nou tah a kagon u, kin gon ahi jeh in. Kakou dan jong hi, kakou dan u jong hi, nalunglhai nabang u hilou maithei, ajeh chu, tu jingkah geiya kakou jong mi um nalai jeh in. Amaho jong chu ahung uvin kamu in kakipah in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Nahung uva pat in khat cheh in chibai kabol nom in hinlah, boi jeh in kabol jou pon, hijongle chulai kadinna a kon in ngailutna chibai nabonchauva kahin pe e. Kipa thu ti sei lou, kipa thu teitei lou, keiya kona hi sei ding aumpon. Anikho a pat a, amun langa pat a, ahin boipi a, tunia hung thei jong um intin, ahung thei lou jong um intin, alungphong hihen lang, ahin ju hihen lang, ahilouleh gamgi phaiya kona hihen tin, civil langa geigei ating le inmun ti chun aban aban in hung chal uvin. Aboi ho hi, mipi hi asimsen lou ahi jingin, nakhohsah dan dan ho kamu in kakipah behseh in avel vel a nachung uva kipa thu kasei jin. Mipi lah a hi kave in ahile, ja um tahtah, amalanga tou ding dol jong tamtah na um uvin, hinlah touna dinna kasuhtohpi jou pon. Kei kabei hihen lang, ama dam hile, ima jouse kisuh ding, ima jouse kiphel inte ti katahsan. Hijongle, nei hethem uva, mimol ahi, lhasam ahi tin lang, tiuvin lang. Dinna touna kisuhmo lheh intin hahsa lheh jongle, nei hethem uva, nei ngaidam diu chu kahin taona kit intin. Phat chen amin ka pha thei pon. Koi chu koi ham ti jong chu alim a kahet jong umin, amin a kahet atam pon. Hijongle abonchauva, kasei bangin anikho a pat a hin boipi a, u le nao, media dunga kona thu kisei hong akihe in, eiseipi u le nao, eiseipi in chu amaho chunga kakipah in, ateng le tunia hung ho jouse jong hi in, adeh in TBS Center a ho, pate ute ho, nangho chunga tete in kipa thu kasei jin. Alom tah in neivuipi uvin, lom tah in lungmong sel in aum. Akivuina jong kamu na hile kalung alhai jin. Chuho jal in jong nasatah in lungmonna kanei jin, kakipana sangin, nangho chunga jong kipana tumbeh a, TBA chunga jong kipana kahin phong e. Kajet kavei, kanung kama, ka u kanao, kaloi kapai, eikhohsah ho jouse, kachung mi, naboncha chung uva avel vel a kipa thu kahin sei jing in tin, ateng le ka u te hon jong ahin sei tan, ka pa te hon jong ahin sei tan, ka pu hon jong ahin sei jin, amaho sei chu hin pha dang kating, ateng le tu ka kinu tah a kahin bol ho hi, ajeh le ahin sei jong ahin sei mai thei in tin, nei nei thim le ken jong themkhat ahin sei kating, ajeh ahung houlim ka u chu akile vah ding jeh a chu kin hi ama um sunga kibol le kati uva kahin bol u hi in, kinu tah a kahin kou nau ahilou le, ipi ham, ka boina, ka noh phah na kikah uva, kinu tah a kahin kibol leu ka noh ho hi, nangho nang hetthempi diu va chu a chu. Ka upa aum sunga hi bol ding kagel jeh uva chuti a chu kinu tah a kahin bol hi ti jong chu kahin hetsah hin tin, kahin sei hin tin. Sei masat ding, sei nung kha ding chu kahin them pon. Seithem hih jong lang kakipah mong mong hi. Nei hetthempi uvin ti avel avel a kahin sei hin. Tuni hin kapa Vomthang in adalhah kanu ahin. Ateng le Pastor Lulun in adalhah ka u Pining ahin. Amani jong thina dingin thilpeh neo khat khat kapeh in, amani jong lungset tah in peh un tia kakou e. Mihem hina chu hahsa ahi, lungmon kiti jongle, mihem hi jiuvin, kitho jong mong mong poi hijongle. Ajol ho, Pa Goulen ajol ho.